stay in the Premier League. A fifth defeat in 6 league games dropped them into the relegation zone. Rodgers, appointed in February 2019, won Leicester's first FA Cup in 2021, but chairman Ayoat Srivaddhanaprabha said performances and results this season have been below our share expectations. Newcastle leapfrogged Manchester United into third place in the Premier League after avenging their Carabao Cup final defeat against the Red Devils. The Magpies produced a magnificent display at a raucous St James's Park. เฮ้ยมีเรื่องกันแล้วเฮ้ยดูกูเล่ไปต่อยทำไมอ่ะ Newcastle were thwarted by David De Gea's excellent first half double save, the Spaniard showing quick reactions to deny Joe Willock from close range after clawing away Alexander Isak's header. Willock wasted another glorious chance after finishing wildly. The Arsenal midfielder was in the right place to nod home the opener. เรียบร้อยไอ้เหี้ย Was headed across goal by Alan Saint-Maximin. deservedly doubled their ทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ with a well-placed header by substitute Callum Wilson. In Formula One, Max Verstappen won a chaotic and controversial Australian Grand Prix that finished under a safety car after a crash-affected restart. The Red Bull driver led Mercedes as Lewis Hamilton and Aston Martin. ไม่ทำ Decore just paws at him. That's the only way to describe it. Swings an arm in the face. Is there a lot of contact to send Kane to the ground? No, but he hits him in the face. It's the right decision. I wouldn't be surprised if Harry Kane would have got a yellow card just for the altercation in general, and then Decore just paws at him. Yeah, absolutely. I mean, it's a little bit naughty from Harry Kane in the first sense. He's booted the ball and almost caught Demarai Gray. Then he's booted the ball unnecessarily at Decore, and you can understand why the afters have then escalated. เขาไปทำทำไมอ่ะงงมากเลย Need for it at all from Decore. It's silly. I mean, Sean Dyche is an old school football manager. ดูกูเล่ไปไอ้นี่เฉยเลยอ่ะเพื่อนๆไป and then Harry Kane has gone down, but he's got every right to go down. He's had fingernails in the eyes. He's had a whole palm in the face, and rightly goes down. Sean Dyche will protest on the sidelines. He's already pointed to his team to say, "Keep your heads, lads." That's exactly what one of his members, key members of his team, has just not done. Silly. And the bigger problem that they've got is Harry Kane has been given a yellow card incidentally as well. หลุดง่ายเกินมึงอ่ะไอ้เหี้ย Everton arguably a better side in the game. Now they ไม่ใช่เรื่องเลยครับเพื่อนๆที่ต้องไปทำอะไรนะครับ down to 10 men at home against a Tottenham side who can't score goals. The one problem I think that Tottenham are going to have here is Tottenham are a counter-attacking side against an Everton team. I don't think they will sit back. I think Everton will still try and have a go because Spurs are there for the taking. But I think that potentially Tottenham aren't going to be able to unlock this Everton defence if they do decide to sit in and play for a point. Yeah, I get exactly what you're saying. Absolutely. Everton have the free kick from this situation. It plays perfectly for Sean Dyche's side. He will tell Demarai Gray to run himself into the ground now up top and then probably switch him later on for another striker. Being the target man, Ellis Sims, you would expect. They're going to sit back. Sean Dyche's side will feel comfortable in this situation. Yeah, absolutely. As Tarkowski and Perisic then have a coming together. The foul going against James Tarkowski. I think he leads with an arm, which is why it's given against him. It's not a swing of the arm or anything like that, but he has led with it. เสียท่าเลยอันนี้ไปดูคูเล่นะครับเพื่อน There's been quite a few questions about David ๆจบ this season, both as a ผมว่าจบ referee, แล้วล่ะ a อ video ย่างนี้ assistant referee, probably more so สภาพนี้ than the เสร็จ former. But I think today he's probably got every decision right, especially that red card decision. Yeah, he brandished the red card บอล so แบบ quickly. He was putting it in his ไม่ pocket before I even ไม่แพ้อยู่แล้วอ่ะวันเนี้ย He was spot on with that one. ยังไงก็ไม่แพ้อ่ะ Of his incidents, you have to spot straight away. Yes, he's got VAR to bail him out if he need be in that situation because it is obvious. But great decision from the ref. Spotted it first and straight away and didn't back away from the protest from the other team as well. And now a question as to what Tottenham could do. 61.5 minutes on the clock. Everton 0, Tottenham 0. But Everton down to 10 men. Abdoulaye Doucouré sent off for slapping Harry Kane. Here's Pierre-Emile Højbjerg out to Clement Lenglet on the left-hand side, deep inside Everton territory. Can Spurs unlock this Everton defence in the final half an hour or so? Højbjerg in the middle of the Everton half, plays it out to the right-hand side and Christian Romero into Oliver Skip. Now Dejan Kulusevski trying to find Pedro Porro. Well one back as Godfrey manages to clear it away before Harry Kane can nip in and win it off him. Here is Lenglet as they just play ว่าสเปอร์เหนือกว่าขนาดนี้ดูจะยิงได้หรือไม่นะสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่คนที่เพิ่งเข้ามาผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อย It takes some gambling now from Skip, Højbjerg
Romero and Longley. Those are the 4 players in the middle of the park. The forwards can run around and move wherever they want, but those players need to take those gambles to find those half spaces, and it's down to them to do so. You just wonder whether Stellini might even bring on a more attacking player, because he might look at this team that are on and think, they're not going to take that gamble. Here's Romero, edge of the penalty area, the centre half, with Kulishevsky to his right-hand side. Back for Romero once again. Now Kulishevsky once more, right-hand edge of the box. His passing field is really poor. It's cleared away. And again, Tottenham will just reset from the halfway line. I think this is going to be the tale of the next 27 minutes plus time added on. Everton sitting in, winning the ball and clearing it. Dangerous delivery towards the back post. Perisic looking for Harry Kane. Good defending from Michael Keane in the right place at the right time to clear. And now Everton will try and break forward. Alex Iwobi taking a few touches down the right hand side, has the ball given back to him by Idrissa Gueye. Well won back. ไม่ควรเลยครับไม่ควรเลยที่จะไปทำอะไรแบบนี้ And will get away from him down the right hand side. Longley trying to recover, but Iwobi goes into the area, hits the shot, deflects away. สวัสดีนะครับพี่ทุกคนใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อย After he won the ball off him. เปิดไปเรียบร้อยโอ้โหเป็นสิทธิ์จะมงให้ดิเคน as he was on the ground as well. Clement Longley there, absolutely. Yeah, I mean, Iwobi's just done the right thing. ไปอิโอบี้ไป Tried to muscle him out the way. He's won the ball back, done brilliantly, and drove down the line. It looked to me as though it should have been a corner routine as well. I don't know whether the players had just dissipated away from the box. ไปเว้ยอิโอบี้ไป I'm not 100% certain. โอ้โหยิงไอ้เหี้ย Careful in these situations. Yeah, it's going to be a goal kick. It did look like it had taken a deflection on its way, but perhaps it was just a really poor effort from Alex Iwobi. It's a shame for Clement Longley. As I say, he's had a really good game, so that was uncharacteristic of him based on what we've seen this evening. Here's Eric Dyer, that's Christian Romero. Pedro Porro is hugging that right-hand touchline. Romero just ignoring him for now, as he's looking for what options he has. โรบี้มีโอกาสขนาดนี้ทำไมไม่ยิงให้มันดีๆวะ Porro in even more room now out on โอ้ the right ไม่ได้ด้วย That's where the ball goes. โอ้ Porro takes a touch up against McNeil, trying to get to the โลกลาชิบหาย ball into the box again. Blocked this time by Godfrey, and then McNeil will clear the ball away, only for Damari Gray to take a heavy นี่ไปงานนี่มาพี่งานบริขิงนี่ได้ขนมนี่มา is what we're expecting เขาบอกว่า from Tottenham in this second period. Still, neither side has made any บอล changes. ด็อกชีสยืด 65 minutes, Everton สไตล์เกาหลี Tottenham nil. เพื่อนไปเที่ยวได้นะครับงานเกาหลีผมรีวิวไว้ในช่องแล้วอะ เที่ยวกันได้นะ Three separate intervals is what they're allowed. Here is Højbjerg, ball into the box อร่อย by Keane. As Idrissa Gueye takes a heavy touch, and again it goes all the way back to Eric Dyer this time on the centre line. Possession over the last 5 minutes, Tottenham 88%. I don't think there's any surprises there as Longley brings the ball forward again. ดูครับมีเวลาอีก25นาทีนะสเปอร์จะทำได้หรือไม่ Draw players out. No one's gone with him though, so it's not really achieved anything as Højbjerg finds Romero still inside Everton territory, still only about midway inside the half though. Skip and Højbjerg exchanging passes before the former finds Longley, and now out for Perisic. The passes are zipped by Tottenham to try and speed things up, but Everton holding firm. Here's Son working the ball across from left to right. Højbjerg then floats it up towards the back post. Perisic nods it back across. Down goes Porro in the area. Penalty given. It's Romero who got there first. And David Coote points. ก็ผ่านเพื่อนพี่ๆด้วยนะครับเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อย Didn't know that Romero was coming. I don't think anybody expected Romero in that sort of position. It's a good header back across from Perisic, and Romero just gets a toe in ahead of Keane, who brings him down. Penalty given. Yeah, didn't see it at all, did he, Michael Keane? I think the whole ground could see it coming though, because Romero was on his shoulder. ไปเบียร์เปิดไป เป็น สิทธิ์มง We spoke about โอ้โหจุดโทษโอ้โหมันไปหมดเลยอ่ะ On the end of that header back inside from Perisic, no complaints from Michael Keane. He knows that is unfortunate for him the correct decision, and Romero has done an absolute brilliant job there for his side. เหลือ10 คนแล้วไม่ต้องมาโดนจุดโทษอีกอ่ะ For Tottenham, I mean, เรียบร้อย what you want after a red card is for your team to score early on, because otherwise the pressure builds, especially when you're away from home and you're the team that have got that advantage. But if Kane can ไม่น่าจะฟาวล์นะ here against his England teammate in Jordan Pickford, it will really breathe a sigh of relief across anyone associated with Tottenham. Yeah, I was about to say, if we think back to the World Cup, Harry Kane versus Hugo Lloris ended in one way, and that was Harry Kane a penalty over. They were two people who knew each other very, very well. And of course here, Harry Kane, England's captain, England's all-time leading goal scorer, up against Jordan Pickford, England's number 1. ได้ไหม
interesting battle bang in the middle of this second half, and a big opportunity then for Tottenham to take the lead and to take a step back towards the top four. They would go back into the top four and back to third actually, or up to third if they were to win tonight. And this is big for Everton as well. In the bottom three, Pickford versus Kane. Kane to step up, right-footed, eyes staring at the ball at the moment as he composes himself. He looks to the referee. Only a two-step run-up for Kane. เอาเว้ยสู้เขาเว้ยพิงฟอร์ด Big deep breath. โชว์หน่อยดิโชว์ให้รู้หน่อยว่าเองเป็นมือหนึ่งเหนือแรมเดลเขาอ่ะเองก็ต้องเก่ง Gives Tottenham the lead. Everton 0, Tottenham 1. Yeah, Harry Kane, 22nd goal of the Premier League season. If there wasn't a certain early route, Ireland scoring bags of goals this season, we'd all be waxing lyrical about Harry Kane. It's another goal for his tally and a very assured penalty kick as well. Tucked inside the left-hand side netting. No chance for Jordan Pickford, who went the wrong way anyway. And what a really, really frustrating moment เรียบร้อย for Everton. They would have wanted to hold strong as long as possible. รับสเปอร์นำแล้วเอเวอร์ตันนี่แพ้เพราะข้างโง่เลยนะพูดตรงๆเลยอ่ะมึงโง่ไอ้เหี้ยไปโดนใบแดงเล่นแบบหัวร้อนแล้วก็โดนจุดโทษอีกโอ้โหบอลไม่มีอะไรเล่นดีกว่าด้วยอ่ะเล่นดีกว่าด้วยอ่ะ Kane's really good. His left foot points in the direction, almost in the opposite direction of where he puts the ball, which as a goalkeeper is horrible because you go with the direction that the sort of standing foot is going. And on this occasion, Harry Kane แล้วยิงอย่างนี้ฮะต่อให้พุ่งทันก็ไม่รู้จะเซฟได้หรือเปล่า of this game. Everton 0, Tottenham 1. Independent, unofficial, off-tube, studio-based commentary. Are we going to see more twists and turns? Well, Matt Guy will take us through to full time. Yeah, cheers, Jack. This could pose an interesting question that you say Everton have got to go for this, but they're a man down, so surely more gaps for Harry Kane, Heung-min Son and Dejan Kulusevski, and substitutes to come you would expect to exploit as Harry Kane, of course, now hits the 250th mark in terms of goals and assists combined in Premier League history. Is that top 6, I think that was, across the history of the Premier League? I mean, what a player. He's been down the years, and that stat has not finished yet. He could get another one before the end of today, of course, in that number 9 role that he's made his with a number 10 on the shirt. I do remember him playing a new number of Europa League games down the years for Spurs. He didn't quite break into the Premier League team. 20 นาทีสุดท้ายนะครับ Suddenly he was trusted, and he's been an absolute trusted number 9 ever since that moment. But for Everton tonight, 20 minutes to go then, as Amadou Onana plays the ball to the left-hand side. Can they conjure up a late equaliser in this game? That's if they hold it to 1 goal the deficit. จบเลยครับเพื่อนๆพี่ Surely look to the bench at some point later in this game. His midfield in particular have run themselves ragged, haven't they? But having said that, one of them has gone off through that straight red card for Abdoulaye Doucouré, really selling his team under the bus after slapping that man Harry Kane across the face a little over 10 minutes ago. Here is Onana turning in the centre of the field. Gay, and Gay gets tackled by Longley, the man on the yellow card, of course. His hands on his head. I wonder whether he might get hooked at some point as well to just save him from getting a red card and opening this game up even further. Sean Dyche just chatting to his staff members on the sidelines to wonder exactly what they could do. But Everton, Everton Tottenham now in the top ต้องเอาอ่ะโอ้โหมันถึงขั้นนี้แล้วต้องสู้ดิ Made an incredible block in the first half, almost scored with a beautiful volley. Then he's given away the penalty. Can he get his team back? Turns from this. ต้องเล่ฟาวไปดิโถ Two hands in the air, whips one into the box towards Michael Keane over his head. There's Romero who won that penalty. It's headed on the edge of the box, won by Godfrey, then smashed clear by a Tottenham shirt. I tell you what, that is almost like a clearance as if you're the team down to 10 men. Yeah, absolutely. That it was just a big up and under just to get rid of it and try and almost quash any sort of pressure that they're put under. This is a really interesting situation, this for Everton. We talk about them needing points. They need points, but what they don't need is to concede 2, 3 or 4 goals this evening. So for Sean Dyche, he's in a position where he goes, do we go for it and risk conceding again?
gain a point but lose a goal. You know what I mean? It's a really difficult situation, especially given the fact that they've scored the least amount of goals in the Premier League this season. They've conceded 41, including this one tonight. So their goal difference being a -19 at the moment. They don't want to go conceding again as Romero under pressure just about manages to deal with it. Dyer will clear. Tottenham don't need to do things like that. No ball at the edge of the box now with Damari Gray. Turns past Romero. Has got another man to beat as Porro is the deflecting man in front as the Damari Gray shot comes into the hands of Hugo Lloris in the end at the front post. โรบี้เปิดไปแล้วเฮ้ยโอ้โธ่ไม่ได้ Oh, we're a man up. They're not going to press us. Everton surely are. I don't know what they're doing. The amount of Dyer what they do is from the goal kick, they play it to the left. The left-sided defender goes โอ้โห back to โรเมโร Lloris, who plays it straight down the middle to whoever the centre half is, or a midfielder who's come back. And what they're not เอาเว้ย expecting เดี๋ยวมาไล่เก๋ is that player เอา to be เอา pressed ยิง every โอ้ time โห they're เข้ามือโยลิสอีก they're just โอ้โหโยลิส they're not able to turn away. They have to. โยลิสต้อง play it ต้อง first เอาเลยอ่ะ pass, either back to the left centre half or round the corner to the right centre half. If they take a touch, Everton are on them, and every single time they're taking a touch and just inviting pressure. It's มึงทำเป็นเล่นนะมึงโดนเอานะ Absolutely, as Son lifts the ball over to the right hand side, controlled by Porro in the box. He volleys it towards goal, hits the near side netting. Out of play for a goal kick. He grits his teeth together. He knows that whether that was a shot or a cross, it should have been better, and screams towards the skies as well as we see movement on the Everton bench. Not too much surprise in that, but of course, the 5 minutes after the red card, it was 88% possession to Spurs. The 5 minutes after the Tottenham goal, it was 83% possession Everton, which is not a team in Spurs that are controlling the game since they went up. It looks as though ตอนเปิด Sims are the men บอลโลยิงโอ้โหเข้าข้าง towards these final 15 minutes of the game. If you just joined us, it's Everton 0, Tottenham 1 thanks to a penalty to Harry Kane. Abdoulaye Doucouré has also seen a straight red card in this game too, as Hugo Lloris just controls the ball in his own 6-yard box. There's Longley under pressure and clears it down the left-hand side, giving away back to Everton. Everton header comes forward into Iwobi, flicks it round the corner. There's Gray inside the box, needs to make a decision quicker. He steps over the ball. Does he find Iwobi? No, he doesn't. He stands on it, makes a decision. Now it's Gay. อย่าลืมนะเพื่อนพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะเพื่อนๆสวัสดีนะครับ The World Cup winner to make, and he gets up a good strong hand over the top, but it seemed to take an age for Damari Gray to know what to do. In the end, he actually picks a really good option in Gay, who strikes it well. If it's either side of the goalkeeper, it's potentially causing more of an issue, but a comfortable save in the end for Lloris and out for a corner. Yeah, thankfully for the Frenchman went เดี๋ยวมาไล่เก๋ไปเดี๋ยวมาไล่เก๋ Nonetheless, from a โอ้โหจะเอายังไงอะ is coming up here. เก๋ยิงโอ้โหติดเซฟ Studio-based เหี้ย your way as Dwight McNeil will whip สวย it จัด left-footed from the corner, from the right-hand side, in towards the far post. A couple of men attacking it. Michael Keane gets there first. เนี่ยครับ That โอ้ was โห Yeah, he does well. He gets over the top. มึงทำเป็นเล่นนะมึงสเปอร์ระวังให้ดีเถอะ He's battling with the สเปอ defender. ร์เตือนไว้ก่อนนะครับระวังนะ Skip is down on the floor here, because I think that he actually might have caught Skip on his way up, but he nods the ball down into the ground, as I say, but it's straight at Lloris. It's exactly where the goalkeeper is stood, and that's because of Oliver Skip being underneath him. He can't แม็กนิวเปิดไปมงเรียบร้อยไอ้เนี่ยไม่ได้ midfielder. โอ้โหไมเคิลคีนเกือบแก้ตัวได้ A difficult chance for him. โอ้โห15 ทีเว้ยเอเวอร์ตันสู้เขาโธ่ไม่ไปยอมแพ้ดิลูกเดียวเองเพื่อนฝากไว้ก็แชร์กดติดตามให้หน่อยนะ Seamus Coleman was the man who has come off for Mikalenko, so you would expect Godfrey to switch to right back in that sense, as Damari Gray is going to stay on here, and it looks to me, see who's going to come off. In fact, he's not going to come off. They got the number wrong, I think, on the sideline. ลืมนะฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับพี่ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับพี่น้องครับ So yeah, Ellis Sims definitely on for อะไรครับมันชื่ออะไรวะ and to be honest, I don't think there can be any real surprises that Longley's been taken off, given the fact มิโคราเลนโก้ so probably the right มิโคราเยนโก้ Yep, that number 34 really caused me some confusion there. ลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ See that Spurs were also making a change. I think that's just a sensible decision, isn't it, from Stellini there? No surprises. เอเวอร์ตันก็ต้องสู้อ่ะเปลี่ยนตัวสู้แล้วล่ะทำแบบนี้มันก็ต้องเอาอ่ะต้องเอาอ่ะ If they can make any difference, because Ellis Sims certainly did against Chelsea, getting that equalising goal
He'll make his presence known between those centre halves of Spurs. Maybe Stellini has Sanchez seen Sims warming up and thought, maybe I need to stop ตะคริป him targeting. ตะคริปออกไหม As it is, Everton are on the front foot once again, and Onana has the ball in the middle of the park, out to the left-hand side now for Mikalenko, the substitute. And first touch, he slips. ตะคริป He ไม่ goes ได้ to ล play ง the ball forward, gives it back to Spurs. Here's Son round the corner for Kane. He's not blessed. นี่ with เพื่อน it. ๆ10 กว่าคนนะเนี่ยอร่อยมากเลยนะเพื่อนนี่ Don't นี่ want to introduce ชีส yourself ชีส into a game. จากวันไร่ขิงนะครับจากวันไร่ขิงอร่อยมากเลย And then he tries to play the ball and his standing foot goes from beneath him. ยั่วๆเพื่อนอ่ะ It's not raining or anything. We อ know ร่อย the Premier League pitches are watered pretty heavily and maintained well, so it's a bit of a surprise that he slipped over. I think it's the right เวลาดูบอลแล้วกินอ่ะมีความสุขความสุข because Mikalenko brings a lot เนี่ยเพื่อนๆยั่ว trying to get at Pedro Porro who pushes forward and perhaps doesn't ๆเนี่ยครับ defend ยั่วๆเลยยั่ว good thing. Ellis Sims is physical and will cause some problems. And I actually think that if Ellis Sims can get up against Davinson Sanchez, I think he's going to win ๆเอเวอร์ตันสู้เขา if they target Romero and Dyer, I think Sims might have a difficult evening. แม็กนิว As Perisic picks up the ball left-hand side, he's marked by Ben Godfrey, cutsไม่ inside ได้ of him, plays the next pass in towards Son. It also makes the Everton team even taller, bringing Sims on for Damari Gray. Of course, Mikalenko and Coleman is neither here nor there, but it makes them even more of a threat from set pieces, which goes on to take off somebody like Dwight McNeil, who's your main set piece taker. So he's stayed on as Romero puts in a tackle on Onana. That looked like a foul as the referee does คูรู call the play คู back. รู And that's the yellow card for Romero. So there's another thing for Ellis Sims to think about now. Yeah, and Christian Romero is a walking yellow card, especially when ส he's วย on a yellow card. So I think again it's just another facet that they can watch for. I think that's a little bit harsh. Just looking again, there's very little contact on Onana from Romero, who gets his 6th yellow card of the season. I'm really surprised at that. I thought it'd be more than that. ไปเว้ยโรเมโรโธ่ไม่ได้ช่วยบ่ได้เด้อเอ้าฟาวโรเมโรโดนเหลืองไม่ดีโรเมโรโดนเหลืองไม่ดีโดนเหลืองไม่ดีอย่าห้าวให้มาก I won't be surprised to see a few more yellow cards as we go along. Yeah, Longley, Romero and Harry Kane, the 3 yellow cards for Spurs. For my reckoning, no yellow cards for Everton, just the straight red for Abdoulaye Doucouré. And I think Sean Dyche would rather the yellows than the red as Iwobi picks up the ball on the right-hand side, plays it back into Michael Keane, just shy of 10. อร่อยนะครับเนี่ยเพื่อน Iwobi clicks the ball through the legs of วันละครึ่ง Son, นะ then เพื่อใครมา Sims got a man inside him in Dwight McNeil, eventually finds him, opens สู่ up โซนกลางเลยครับล็อกกลางเลยอร่อยมาก the cross in, hands behind the back there, so Christian Romero, that's never going to be a penalty despite the shouts going up at the Gladys Street end. It's one of those, the defenders of the เนี่ยค right รับ thing, doesn't โคเรียชีสคองดองคองดองอะ So even if he has his arms not above his head randomly, คอนด็อกเหรอ it's not going to be given at all. It's good คอน defending. ด็อกคอนดองอะ Everton, I'm ประมาณ really, เนี้ยครับ really impressed with almost the audacity of what they're doing. You're a man down, you're a goal down. Yes, you're at home, โยบี้ but they're going for this. They're not trying to. เอาดิ It's not about damage. โอ้โหไม่คูเลงโก้เปิด They're trying to go for it. They're โอ้ย not ยัง trying ไม่ to ติด just catch Spurs on the counter. แล้วจุดโทษเปล่า Because they know that Spurs are trying to do the same thing to them, so they're trying to push forward and put the pressure on. Big tackle from Gay as he plays the ball on Tarkovsky อร่อย with a quick one too. I tell you what, James ชิด Tarkovsky ยืด with ชิด the ยื one ด to the edge of the box. I thought he was bursting through on goal. The ball just about drifted away from him, but yeah, they pressed 3 Toffee's men pressing into that far corner to win the ball back when you're a man down. ไปเว้ย tell you what, สู้เขาเอเวอร์ตัน gambling, but I suppose the Everton fans have bought into Sean Dyche. โอ้10 คนสู้ได้ดีนะครับเพื่อน Team are just putting everything on the line, absolutely, as the ball just goes over เอ the top. อ Combination of เนี่ยดูดิครับ who's เออ a bit worse there. ทาคอฟสกี้ทาคอฟสกี้เอ้ยโอ้โหจะชิงกับซิม ไอ้ซิมมีหัวฟูอะ เอาดีครับ11 คนก็โดน10 คนกดได้ครับรู้ว่าผู้เล่นคนที่11ของเอเวอร์ตันคือใครตอนนี้มันในสนามมี10 คนใช่ไหม11 ก็คือกองเชียร์ไงกองเชียร์ในสนามไงพอกองเชียร์ในสนามว่ามันก็ช่วยไงมันก็ช่วยให้เอเวอร์ตันมีแรงขึ้นไงนี่ครับเพื่อนๆกองเชียร์ของเอเวอร์ตันน่ะ obviously it doesn't come to anything. But yeah, really interesting. I'm so impressed with Everton and the way they're acquitting themselves in this game because ดูครับมูล่าลงนะครับตอนมินหลังๆแรงเงียบๆแบบเพื่อนแรงเงียบไม่ใช่เงียบธรรมดาเงียบ I would almost guarantee you would not think
that team is Everton. แบบ I think it's Spurs because it's Spurs that are on the back foot. It's Spurs เงียบ that อ่ะ are defending, and it's Everton that are pushing. Yeah, Everton are impressing, and Spurs are disappointing at the moment as the ball comes in from Ben Godfrey. That's not a great one. It's lifted towards the far post, and this time it's Hugo Lloris who was strong underneath it. There was an Everton player flying forward, thankfully. I think it was Onana. Just wondered whether he was okay for a moment. He went flying in towards the post area, didn't he? Let's just see the replay. He stops himself, to be fair, and he just trips on the ground and just halts his fall for a moment, doesn't he? เอาไปเว้ยออกขวามาแล้วยูบี้ทันไหมโอเคทันเอาไงต่อกอดฟรีเปิดอ่ะพ่อมึงอ่ะเปิดหาขนาดนั้นไอ้เหี้ยไอ้เวนเปิดไม่ได้ลุ้นเลยเปิดไปพ่อมงเหอะด่าเหอะไอ้เหี้ยเพื่อนเขาทำมาดีๆมึงเปิดควยเหยกอดฟรีพ่อมงได้ป่ะมึงเปิดงั้นน่ะไอ้เวน couple of changes here for Everton, no surprise. Onana and Gay, who have run their legs, sorry, are going to come off here for Tom Davies. ดูนี่ครับกองเชียร์คนที่11ของเอเวอร์ตันมันคือเนี่ยครับผู้เล่นคนที่11ของเอเวอร์ตันคือมันคือกองเชียร์ถึงเหลือ10คนก็จริงเหอะแต่กองเชียร์มันสุดยอดอยู่แล้วในกุลิสันพาร์คอะครับมันเป็นอะไรที่มันสุดยอดอยู่แล้วเราก็ต้องยอมรับว่ากองเชียร์เอเวอร์ตันมันสุดยอดเจมส์การ์เนอร์เด็กแมนยูนี่ว่ะเจมส์การ์เนอร์ Yeah, he's going for the gamble, isn't he? Sean Dyche out to the right hand side. Kulusevski trying to drive inside. Mikalenko does brilliantly there to slide and stop the ball going out for a corner kick. Just gives away the throw in instead. It was Dwight McNeil who was over on that far side as well. But yeah, Everton have been on the front foot partly because they keep winning the ball back. Let's see if Garner and Davies can keep up that intensity. I mean, Davies is going to press forward here and try and chase all the way on Højbjerg. I just wonder whether Skip and Højbjerg will just take a sigh of relief that they've not got the snapping legs of Onana on them. I agree, and if anything, it's Idrissa Gueye. Idrissa Gueye has been the one that's caused them problems. He's been absolutely all over both of those central midfielders. So for me, taking him off, I get if Sean Dyche thought they were getting leggy, I completely get it. Otherwise, I think I'm not sure whether it's the right decision. I don't think that Garner is going to get on the ball and enough time on the ball to influence the game going forward. Tom Davies doesn't bring an awful lot of anything, as awful as that is. He's a bit of a run-of-the-mill, ticking away sort of midfielder, which you don't need with 5 minutes to go. You need someone who's going to do something, and Onana has been doing that. Yeah, absolutely. As a searching ball comes forward for Everton, it fortunately falls for McNeil as Mikalenko will try and steer one into the box. Not a great cross. Didn't really find anybody with that one as then a header comes in. An attempted one from Pedro Porro on the far side, battling now with Mikalenko. Mikalenko just firing forward. Back heel comes inside from McNeil as Porro says that should have gone out for a throw in. The referee says it stayed in play along with his assistant ref over on the far side. Here's Davies out to the right hand side for Iwobi. Garner's brought himself forward as the toe comes in from the defender Sanchez, and a free kick has been given. Sanchez, the first time he's got involved in the game, and he's given away a free kick. Yeah, well played by James Garner. Does really well, gets a touch there. It just invites the challenge from Sanchez. It's a lazy leg out from him, and he catches Garner. It's within shooting range. I'm sure Dwight McNeil will be pushing everyone else away. Looks like James Garner is over it actually to try and cross this towards the back post. Again, probably not the worst of options, but remember, it's an Everton side now with no Decore, no Onana on the pitch. Yeah. So they're not as tall as perhaps they were, but they do have Tarkovsky and Keane, who are good attackers of the ball. Yeah, Tarkovsky has been favourite for most of the headers that he's gone up for today, isn't he? Ellis Sims is in there as well. He's barely touched the ball since he's come on, but I suppose if you're a poacher sort of striker, you don't need to touch the ball. You can find the back of the net. As it is, Garner over the ball here. Free kick right-hand side in the channel, or outside of the box in that sort of channel looking area. Here is Garner, flicks one in towards the far post. There's a couple of men searching for it. Tarkovsky, in fact, puts his hands to his head thinking, maybe I could have slid for that one. It's a really good ball in. My only problem with it is that when you've got Tarkovsky and Keane at the back post, float it, put a bit of height on it, allow them to attack it. Whereas what he does is he whips it at about sort of between chest and knee height,
which is always difficult to try and get any sort of proper connection on anyway. Never mind when you've got two very good headers of the ball. Just float it towards the back post, let them get there and attack it, and instead he doesn't do that. Yes, it's a good ball if you've got a Lucas Moura. โอ้โหลูกนี้มันน่าเข้านะเพื่อนๆจริง Small and nippy getting in at the back post, not for one of the big centre halves pushing forward. Yeah, absolutely. As Everton have a throw in on the near side. 3 minutes to go then in this game. Everton 0. Tottenham Hotspur 1. That red card from Doucouré really changing this game. Everton have been fantastic and fought so well in great intensity this evening, but are trailing to Harry Kane's penalty, his 22nd goal of the Premier League season, as Michael Keane takes a gamble on the ball. Lucas Moura snapping at his heels, but as the ball comes back to Pickford, Everton can just breathe a sigh of relief for a moment. His ball forward is poor though, headed forward by Oliver Skip, then flicked on by Lucas Moura. Almost goes ahead of Michael Keane. In comes Lucas Moura. That's a dangerous tackle, puts his hands up, but that's just another straight red card. He flew into that one, did the substitute. He's barely touched the ball, but he's wiped Keane out. Yeah, and I think on first view, I think that's the right decision. It's one of those where the player is reaching because it's a heavy touch and they've reached in and stamped on the player that they've got ultimately. Lucas Moura, head in his hands, shake of the head as he walks off. We're seeing a replay now. เฮ้ยลงไปแดงเปล่าเฮ้ย Oh, it is. อ้าว Michael Keane ก็มาดิครับโดนไปแดงไปดิ Oh, he is so fortunate that his foot is grounded. His foot doesn't make it into the turf. Moura goes through him sideways on, almost through the shin, as it were. โดนเหมือนกันนี่ฮะ Michael Keane has had a few injuries through his career. Yeah. That could have been a career ender. That was horrible from Moura. And again, he's not that sort of player. I don't think he's deliberately done that. But it's lazy. It's poorly timed. It's โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน It's a deserved red card, and it's one of those where if you could give a red card 2 or 3 times for a challenge, I think you might do for that. Full lunge, studs out. Yeah, absolutely, really dangerous. Starts at the shin, then comes down towards the ankle as Sims is now battling for a ball. Head tennis on the edge of the box. Ben Godfrey is people are claiming that he's handballed it, but the play continues. Sims, good hold at work out to Iwobi. Right hand side cross comes in, flick near post. It comes to the far post. It's controlled down. No, it's not. Michael Keane and Mikalenko not quite communicating there. It could have fallen perfectly for the Ukrainian. We're inside the final minute of the game. Surely added time as well to come on top of that, but it's now 10v10 on the field, and I tell you what, it's really spicing up. The Everton fans are really behind their team. Can they get a late equaliser like they did against Chelsea just before the international break? He will be out to the right for Ghana. Will he put a cross in? He's looking inside for Davies. Instead, just comes back to Godfrey. Godfrey inside to Mike. เรียบร้อยนี่ไง1-1ไป1-1ไป1-1 1-1 ไปดิ1-1ไปดิ of everything this evening. Goal saving blocks, penalties given away. ไปเว้ยเบนเดวิดไป1-1ไป What a strike that is from Michael Keane. ไปเว้ย He could have had his season ended, his career ended. ลูกเขา10 ถึง 11 คนก็แย่เหมือนกัน Villain to hero and a massive hero as well. คีนยิงเฮ้ย 30 yards out, and you're looking, going, don't hit it, don't hit it, don't hit it, and then he does. It's an unbelievable strike to the. นี่ครับดูโอ้โหเนี่ยมึงทำโดนจุดโทษมึงก็แก้ได้ It bends away from him into the top corner. ก็มาดิครับ Big moments in seasons, big moments โธ่ big moments for สุดยอด Everton 1-0 down and a man เนี่ย down. 2 minutes later, both teams are a man down. ของ Both จริง teams have got a goal. And right now, I'm ไม่ใช่ looking at ทำได้ว่ะ I think Everton could win this game right now. It's so well poised, and we're into 6 minutes added on. Yeah, 6 minutes added on. We've played a minute of that, but there'll be an extra minute added on. Here's Perisic. ทำได้ Some box strikes towards goal. เปิดก็ทำได้ครับเพื่อนๆทำได้ไงไม่รู้อ่ะแต่ก็ทำได้ไปแล้วอ่ะ The defender, but it's when things go โอ้โหโทรเวลา6 นาทีเอาละครับเพื่อนๆ Anything can happen in this game. Spurs could score. จริง Everton could score. But as we มี see ลุ้นถึงแซงได้อ่ะ play of that strike from Michael Keane, it grazes the inside of the post. What a strike! Yeah, it's disgusting. It's an 6 นาที unbelievable เอง strike from him. It really เปิดบอกโอ้ย 6 นาที who can't get anywhere near ก็ it. มาดิครับผมแฟร์เซนอนครับผมออกตัวเลยครับ Stepping
going out to him and trying to block it. I have no idea. They stood off and invited a shot. But as ผมแฟนเซนอนครับผมเชียร์เอเวอร์ตันครับเพื่อนพี่ผมเชียร์เอเวอร์ตันครับออกตัวเลยนะครับเชียร์เอเวอร์ตันครับนี่ครับชอนได้สุดยอดแก้เกมเก่งมากไอ้หนูแก้เกมเก่งนี่ครับก็ผมบอกแล้วมันเหลือ10 คนก็จริงพี่แต่คือผู้เล่นคนที่11อ่ะมันคือกองเชียร์ต่อให้มันสกอร์นำก็จริงแต่มันคือกองเชียร์เลยที่มันทำให้เอเวอร์ตันกลับมาได้มันคือกองเชียร์ความมั่นใจเลยอ่ะมันอยู่ที่กองเชียร์เลยครับเพื่อนcoming into the dying embers of a season as Ghana wins a free kick in the middle of the park. But to bring it up once again as well, if Lucas Moura doesn't get sent off, there's an extra man to press the man, and Michael Keane never shoots in that situation. Oh, how red cards can change a game. Ifs and buts, isn't it? Because I mean, if Abdoulaye Doucouré hadn't got sent off, I think Everton probably would have won the game. So it's one of those, and you know we've still got probably 3.5, if not 4 minutes added on. We're creeping into the 93rd minute now, 94th minute now. I still think we're going to see more time, and I would not be surprised to see another goal here because both sides are having a go. It's one of those games as well. You just know there's going to be a ๆที่มันสุดยอดมาก James Zarkowski with the strike. It's blocked away. That looked like it was careering for the top corner as well. It was almost 2 centre-halves with 2 unbelievable strikes as it is. Spurs are on the counter-attack. It's blocked away by Mykolenko. You just know in games like this something is going to fall to somebody. นี่แหละครับมนขังไม่ขังแล้วตอนนี้ไม่ขังแล้วตอนนี้จะขังได้ยังไงขังสเปอร์ขังไม่ออกแล้วสเปอร์อะสเปอร์โดนแน่เดี๋ยวก็โดนอีกลูกหรอกนี่ไงไอ้เหี้ยเกือบได้โอ้โหยิงดีมติดบล็อกเกือบแล้วไงเย็ดเคมึงเกือบแล้วดีแล้วติดบล็อกทำไมติดบล็อกนะมึงWe've seen some Hugo Lloris howlers down the years. That could have been one of the worst. Yeah, I mean, he just tries to loft it away, and Tom Davies has put a little bit of pressure on, and in the end it cannons off him, and they get lucky with it. But yeah, Tottenham dice him with death, really, and it would almost. ไปอีกแล้วเป็นกูเลนโก้โอ้โหคนเดียว They were a man up, and not quite in control, but they were a man up, they were a goal up, and in a better position now. ยอลิสทำอะไรเกือบไปแล้วยอลิสโดนตีเสมออีกแล้วนัดที่แล้วอ่ะก่อนโดนปลดอ่ะโดนตีเสมอโดนยิง 3-1 มาโดนตีเสมอ 3-3 อันนี้นำเขา 1-0 แล้วเหลือตัวผู้เล่นมากกว่าผู้เล่นมากกว่าแล้วก็มาทำอะไรแบบนี้มันใช่ไหมอ่ะคือแบบโอกาสมันอยู่ในมือเห็นนะสเปอร์ก็มันพลาดโดนใบแดงแล้วก็มาโดนตีเสมอไปแม็กนิวไปแม็กนิวเปิดโอ้โหติดบล็อกอีกThis evening, Monday night kickoff. Everton 1, Spurs 1, dying embers of the game. Launched forward towards Tarkowski, wins his header, flicks it on near post. Michael Keane was the nearest man. Nobody really onto it. James Tarkowski has won. ชอนได้บอกซอบฟันได้บอกโยนฟันได้สั่งโยนแล้วครับเพื่อนๆฟันได้สั่งโยนแล้วนะฟันได้อะชอนพูดไม่ใช่ฟันได้ชอนได้ครับแล้วพิกฟอร์ดบอมเข้าไปเลยบอมไปแล้วมงไปแล้วโอ้โหไม่ได้ Kulusevski thinks he should have done better from that situation. I'd love to see the reverse angle, but Everton cannot afford to give chances like that. No, did really well, did Kulusevski actually. Skipped inside, it opened up for him. He tries to take the shot on. I think he's trying to bend it across goal, and it deflects back the other way and goes out for a corner that Perisic will take. Yeah, right-footed outswing. เอาครับสเปอร์ก็ระวังให้ดีแล้วกัน Keane is marking Eric Dyer in the middle. Højbjerg is forward as well.
Ball comes whipped in towards the near post, headed out by รู้ยิง Davies will โอ้ chase โห all the way. Pedro Porro's coming out. It's fired towards the right hand side. Good touch inside from Perry. น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วของสเปอร์ Says the referee. We're denied one late last chance, but what a game at Goodison Park this evening. It's ebbed and flowed. It's finished with an absolute crack. มาปะเนี่ยมึงไม่ใช่มาเซอร์ไพรส์กันตอนนี้อีกนะไม่เอานะครับไปเลยสิเปิดหม่งก็ไปได้เปล่าไหมโอเคเสมอวู้ฮู้เสมอแล้ว Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap, ใช่ก็ตามกลับมาได้ครับพี่น้อง it's fun to be involved. Don't forget when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals, handicap betting, แดกเอเวอร์ตันไม่ได้ครับพี่ it's fun to be involved. มันว่ะพี่มันตอนแบบใกล้จะจบแบบเพื่อนๆครับไอเราก็ออกตัวครับเราแฟร์เซนอนอยู่แล้วเราก็เชียร์ฝั่งตรงข้ามอ่ะของสเปอร์ Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? พอเราเชียร์ฝั่งตรงข้ามเราก็ลุ้นอ่ะ The first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio ก็นี่นะครับสถิติ while also ส enjoying เปอร์คอมบอล in-play betting 61 เอเวอร์ตัน 39 ค่า expect goal ในเอเวอร์ตัน 0.88 สเปอร์ 1.48 นะครับก็โอกาสยิงนี่เอเวอร์ตัน15 ครั้งนะครับเข้ากรอบไป5หลุดเข้ากรอบไป6หลุดกรอบไป5นะครับสเปอร์มีโอกาสยิง8 ครั้งเท่านั้นเข้ากรอบไป2หลุดกรอบไป5นะครับแล้วก็อัตราการผ่านบอลนะเอเวอร์ตัน376 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ299 ครั้งนะครับสเปอร์ผ่านบอลไปทั้งหมด587 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ494 ครั้งนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 84% นะครับ นี่ครับวันนี้ใบแดงฝั่งละใบเลยเป็นเกมที่โหดมากๆใบแดงฝั่งละ1 ใบเลย Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, นี่ครับแมนแมตช์เป็นคีย์เลยนะครับเพื่อนๆถึงแม้จะทำเสียโทษนะแต่ก็ยังแก้ตัวได้ยิงไกลเข้าไปนะครับนี่ครับเซฟนี่ยูริสเซฟ5 ครั้งเลยนะไอฟิกฟอร์ดไม่ค่อยได้เซฟเลยครับเพื่อนๆเนี่ยฟิกฟอร์ดไม่ได้เซฟแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะนัดเนี้ยOur next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio ยิงกันมันเลยอ่ะเกมนี้เอเวอร์ตันแม่งยิงก่อนจะจบเกมเอเวอร์ตันแม่งยิงที่ผ่ายเลยนะครับเพื่อนๆดูเลยครับเอเวอร์ตันคือยิงอยู่คนเดียว15 ครั้งสเปอร์ยิงแค่8 ครั้งฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆไม่น่าเชื่อครับว่าเกมจะจบแบบนี้ก็แมนแมตช์นะครับเป็นคีนนะเป็นคีนตอนได้สุดยอดเจ๋งนะผมว่ามันเจ๋งดีอะตอนได้ถ้าบอลเน้นผลเน้นอะไรไม่ต้องเน้นความสวยงามนะเปิดบอมแต่เล่นแบบไม่ตกรอบผมว่ามันก็โอเคดีอะสำหรับเหมาะกับทีมอย่างเอเวอร์ตันOur next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match?
นี่ครับนี่ก็เป็นอีกนัดหนึ่งนะเพื่อนๆที่สเปอร์ก็ยังไม่สามารถชนะในบ้านเอเวอร์ตันได้นะครับเนี่ยครับสเปอร์มันเล่นในบ้านเอเวอร์ตันนะเสมอ2แพ้1ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีต้องถ้ารวมมันด้วยก็เป็นเสมอ3นะแล้วก็ยังไม่ชนะเลยนะในบ้านเอเวอร์ตัน4 นัดหลังสุดแต่ถ้าในบ้านสเปอร์ก็ยอมรับว่าเอเวอร์ตันโดนยิงมา 2-0 5-0 เลยโดนยิงมาเยอะมากๆนะครับในบ้านเอเวอร์ตันมีแพ้แค่ประมาณแพ้ก็เยอะอยู่ Don't forget when the match kicks off you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities เดี๋ยวเราดูอันดับก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมเปิดอันดับให้พวกพี่ๆดูนะครับ Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet ก็อันดับ1นะยังเป็นอาร์เซนอลอยู่นะแข่ง29 นัดมี72 คะแนนนะครับที่2เป็นซิตี้นะ28 นัด64 คะแนนนิวคาสเซิลนะ27 นัด50 คะแนนนะที่4สเปอร์นะครับ29 นัด50 คะแนนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ27 นัด50 คะแนนไบรตันนะครับ26 นัด43 คะแนนที่7นะครับเบนฟอร์ด28 นัด43 คะแนนนะลิเวอร์พูล27 นัดมี42 คะแนนแอสตันวิลล่านะครับ9อยู่ที่9นะครับมี28 นัดยิงแข่งไป28 นัดมี41 คะแนนนะที่10นะครับฟูลแลม28 นัด39 คะแนนนะที่11นะเชลซี28 นัด38 คะแนน12คริสตัลพาเลซ29 นัด30 คะแนนนะครับ13วูล์ฟแฮมป์ตัน29 นัด28 คะแนน14เวสต์แฮมนะ27 นัด27 คะแนน15นะครับ29 นัด27 คะแนน16นอตติงแฮมฟอเรสต์นะ28 นัด27 คะแนน17นะบอร์นมัธ28 นัด27 คะแนน18นะครับนี่ครับพื้นที่ตกชั้นแล้วนะ3ทีมหลังเนี่ยลีด26 นัดลีด28 นัด26 คะแนนนะครับเลสเตอร์19 28 นัด25 คะแนนแล้วก็ที่20นะครับซาอุแธมป์ตัน29 นัด23 คะแนนคือเราพูดกันได้เลยว่าตั้งแต่อันดับที่12จนถึงระดับที่20นะครับเอาอันดับที่18กันแหละพื้นที่4คะแนนเองนะคริสตัลพาเลซอ่ะมึงแพ้สะดุด 2-3 นัดมันก็ตกมาไอ้นี่ได้แล้วนะแล้วถ้าคนอื่นชนะอย่างเงี้ยมึงก็ตกลงมาแล้วนะครับเพื่อนๆมันก็แปลกดีอ่ะมันเป็นปีที่แปลกมากเลยนะที่ปกติเราถึงนัด 8-9 นัดเนี่ยเราต้องรู้ทีมการันตีทีมที่ตกรอบอย่างน้อยก็ต้องมีทีมนึงอ่ะผมมาให้เลยเราต้องรู้อยู่แล้วว่าทีมไหนตกรอบแต่ปีนี้ดิครับเราคาดไม่ได้เลยอ่ะอันดับ12ถึง20นี่มึงตกกันได้ทุกทีมอ่ะไอ้9ทีมเนี้ยเนี่ยครับมึงตกในทุกทีมเพราะมันห่างกันแค่4 คะแนนเองอ่ะคริสตัลพาเลซก็คริสตัลพาเลซก็ดูดิครับมีคะแนนมากกว่าลีดแค่4 คะแนนคือมันก็ไม่ได้ห่างผมว่ามันลุ้นกันมันแน่ว่าครั้งเนี้ยลุ้นกันมันแน่นอนผมว่าฤดูกาลนี้ก็สวัสดีนะครับเพื่อนพี่ใครเข้าแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะก็ขอบคุณนะครับที่ดูอยู่ 7-8 คนนะครับแล้วก็ใครจะสนับสนุนช่องของเรานะก็มีซุปเปอร์แชงมีซุปเปอร์แตงนะครับแล้วก็มี QR Code แล้วก็ใครจะติดต่อโฆษณาก็มี QR Code Line แอดได้เลยนะครับแล้วก็มีบาร์โค้ดเป็น QR Code พร้อมเพย์นะครับก็สามารถกดสแกนแล้วก็
สนับสนุนช่องของเราได้เลยนะครับเพื่อนพี่แล้วช่องของผมนะยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่มีใจรักฟุตบอลที่ชอบฟุตบอลนะครับก็มาเชียร์ด้วยกันสนุกสนานวันนี้ก็จบไปนะสำหรับพรุ่งนี้นะครับโปรแกรมวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีหลายคู่นะเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยว่าพรุ่งนี้มีคู่ไหนบ้างเนี่ยครับพรุ่งนี้คู่หลักๆนะครับเราจะโฟกัสกันที่คู่เชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับเวลาตี 2แต่เราจะเข้ารายการตั้งแต่ตี 1:45 นะเดี๋ยวเราจะมาดูคู่เลสเตอร์ซิตี้กับแอสตันวิลล่าหน่อยเดี๋ยวเอาใจช่วยเลสเตอร์หน่อยครับโหไหนๆเจ้าของเป็นคนไทยด้วยเราก็ไม่อยากให้เลสเตอร์ตกชั้นนะเอาใจช่วยเลสเตอร์ดีกว่าพรุ่งนี้ตี 2:45แล้วก็นู่นนะครับคืนวันวันนี้วันอะไรวะคืนวันอังคารคืนวันอังคารก็คือคืนวันนี้นะนี่แล้วก็คือวันพุธนะครับเป็นแมนยูกับเบนฟอร์ดนะแล้วก็พักนู่นครับ3 วันแล้วก็ไปเตะอีกทีวันเสาร์Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, มันแน่นอนผมว่านะแต่เดี๋ยวมาดูสถิตินี่กันหน่อยดีกว่าฮาแลนด์ยิงไป28 ประตูอุ้ยอย่าทำไปเล่นนะเนี่ยวันนี้แฮร์รี่เคนยิงได้1แล้วนะแฮร์รี่เคน23นะเพื่อนๆตามฮาแลนด์5เองนะมันทำไปเล่นนะแฮร์รี่เคนมันมาแล้วนะแล้วก็ที่3มีวันโทนี่17 ลูกแรดฟอร์ด14 ลูกมาติเนลลี่13ซาร่า12บูโยซาก้า12หลักๆก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทำเป็นเล่นนะมึงแฮร์รี่เคนน่ะมันมานะมันตามฮาแลนด์5 ลูกอีกนะถ้ารวมวันนี้ด้วยอีก1 ลูกแล้วก็แอสซิสต์นะครับเพื่อนๆเควินเดอะบอย13เลยโหแล้วอีก3 คนที่เหลือนะครับนี่ครับอาร์เซนอลส่งเข้าประกวดทั้งบูโยซาก้านะแอสซิสต์ไป10 ครั้งทอสซา9มาร์ตินโอดิกา7โอ้โหสุดยอดเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเลยอ่ะนี่ครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยอ่ะไม่น่าเชื่อเลยว่าอาร์เซนอลจะมีคนที่เป็นแอสซิสต์อันดับ2 3 4นะครับเพื่อนๆผมเคยได้ยินใครพูดนะครับว่าการที่เราจะเป็นแชมป์เนี่ยมันก็คงจะบอกว่านักเตะต้องเฉลี่ยกันยิงนะไม่ได้ฝากความหวังไว้กับใครคนใดคนหนึ่งนะครับแล้วก็เนี่ยครับมีส่วนร่วมประตูนะฮาแลนด์นี่33แฮร์รี่เคน24นะถ้ารวมวันนี้ด้วยก็เป็น25นะครับแล้วก็บูกาโยซาก้า22อีวานโทนี่21โมเมซาร่า19เควินเดอะบอย18นะครับมาร์ตินโอดิกา17คอสซา17มาเตลลี่16นะแรดฟอร์ดก็17เหมือนกันอันนี้คือคนที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมเปิดไว้ให้เลยค้างๆไว้เลยคือมันโหดจริงๆกันแหละเราต้องยอมรับว่ามันโหดอ่ะฮาแลนด์อ่ะแต่แฮร์รี่เคนมันก็มาแล้วนะมาแบบนิ่งๆมาแบบเงียบๆมาแบบมึงอย่าพลาดแล้วกันนะฮาแลนด์ถ้ามึงพลาดอ่ะมันก็อาจจะโดนได้อ่ะใช่ไหมครับถ้าฮาแลนด์พลาดฮาแลนด์ก็โดนตามได้อ่ะทำไปเล่นนะฮาแลนด์เอาหน่อยเขาเสือกมาเจ็บด้วยฮาแลนด์อ่ะไอเวนไม่ใช่หรอกนะฮะแลนด์มันเจ็บแล้วก็แฮร์รี่เคนก็ตามมาติดแล้วด้วยก็วันนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับพี่พรุ่งนี้เรามาเจอกันเวลาตี 1:45นะเรามาดูคู่ลิเวอร์พูลกับเชลซีก็เพิ่งเปลี่ยนโค้ชด้วยยังไม่รู้เลยว่าใครจะมาคุมทีมแทนแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับหรือพอตเตอร์หรือเกแฮมพอตเตอร์นะครับทีแรกผมว่าเกแฮมมึงไม่ใช่จอร์จเกแฮมนะสมัยก่อนจอร์จเกแฮมเขาเคยคุมอาร์เซนอลเนี่ยแล้วก็ชื่อไม่นามสกุลมันเป็นญาติกันปะวะผมก็เลยไปหาข้อมูลไม่ใช่ญาติครับคนอังกฤษเขาก็ชื่อประมาณนี้แหละจอร์จเกแฮมกับเกแฮมพอตเตอร์ผมนึกว่ามันเป็นญาติกันอะไรประมาณเนี้ยเพราะจอร์จเกแฮมเขาเคยคุม
ไอ้นี่ครับเพื่อนๆเคยคุมอาร์เซนอลเนี่ยในช่วงก่อนอาร์เซนอลเวนเกอร์นะผมนึกว่ามันเป็นญาติกันแล้วทีนี้พอตเตอร์ก็โดนได้ออกไปแล้วพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่าบอลเปลี่ยนโค้ชเชลซีจะดีขึ้นหรือไม่นะครับน่าเสียดายเชลซีโหตัวแม่งขนาดเจ็บไป7 ประตูนะยังเล่นดีขนาดนั้นเลยครับเพื่อนๆคือเราต้องยอมรับว่าเชลซีห่วยแตกดูแล้วที่ผมไลฟ์มาเมื่อวันที่ผ่านมานัดที่ผ่านมาของเชลซีอ่ะห่วยแบบห่วยเลยอ่ะห่วยมากๆคือแบบไม่มีแบบแผน5เลยอ่ะวันนั้นมีคนเดียวเล่นดีกองเต้พอกองเต้ลงมาปุ๊บเรารู้เลยว่าเขาไม่สุดยอดนะโอเคนะครับพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับฝันดีครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากสนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับพี่ทุกช่องทางทุกการสนับสนุนเลยนะก็ขอบคุณพระคุณล่วงหน้าไปเลยได้เลยนะครับใครจะซัพพอร์ตก็QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆที่น่ารักขอให้เพื่อนๆโชคดีครับถ้าสนับสนุนออกมาถ้าสนับสนุนเราก็ขอให้คืนกับผู้พี่100 เท่า1,000 เท่าเลยนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายครับ